Mu nkuru z'akamena mutwe zatangajwe kuri uyu munsi iyaje imbere niyavuga ko General Pacifique Ntawunguka alias Omega umuyobozi w'ishami rya gisirikare muri FDLR cyitwa FOCA les forces combattantes abacunguzi. Ikinyamakuru Imvaho Nshya cyo cyatangaje ko agiye gushyikirizwa igisirikare cy'u Rwanda nyuma yo gufatirwa ku rugamba n'ingabo za AFC M23 mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Bakavuga ko ari amakuru bahamirijwe mu kiganiro bagiranye na Dr Oscar Barinduvugira umutwe wa M23. Ntabwo byafashe iminota myinshi kugira ngo iyi nkuru abo mu kinyamakuru Imvaho Nshya babe bagisibye kuri buri miyoboro yose bari banyuzeho bari gutangariza abanyarwanda ko General Omega M23 igiye kumushyikiriza igisirikare cy'u Rwanda. Abakoresha imbuga nkoranyambaga bihutiye gufata amafoto ikizwi nka screenshot ku nkuru yari yanditswe n'Ikinyamakuru Imvaho Nshya, bamwe batangara abandi babivugaho mu buryo butandukanye bashima M23 n'ibindi bavuga ko aka FDLR kaba kashobotse. Buri umwe yabivuga gukwe kubera ko isoko y'inkuru yo yari yamaze kuboneka kandi mu buryo twakita officiel. Nyuma y'uko iyi nkuru imaze gusibwa, abandi banyamakuru barimo Oswald Mutuyeyezu nabo bihutiye kuvuga ko iyi nkuru yo kuvuga ko General Omega M23 igiye kumushyikiriza u Rwanda atari ukuri. Gusa nawe kwizera ko ibyo avuga ariko kuri bikubiye gakeye. Dore impamvu. Kwa gatandatu w'icyumweru gishize hari ku itariki ya mbere Mata 2025 ubwo abarwanyi ba M23 bashyikirizaga igisirikare cy'u Rwanda abarwanyi 14 ba FDLR barimo w'ipeta rya General, ndavuga Brigadier General Gakwerere. Icyo gihe umuvugizi wa M23 yahakaniye umunyamakuru wa Igihe aramutsembera mubwira ko inkuru zivuga ku rupfu rwa General Omega nabo bazumva gutyo, ariko ko umurambo wa General Omega batigeze bagubona. Muri iyi nkuru y'ikinyamakuru Igihe hari aho yavuze ngo amakuru ya General Omega muzayamenya, tuzayatangaza vuba aha, icyakora turacyayashakisha. Naho ibyo kuvuga ko yapfuye niba tarabonye umurambo we akaba nta autopsy yapimwe nabyo ntiyabishimangira. Ngewe tuvugana hangaha nageze mu ndaki ya General Omega ya General Omega narayibonye iri Kanyamahoro hariya munsi y'ikirunga cya Nyiragongo nta urimo. Icyakora inkuru zibika General Ntawunguka Pacifique alias Omega zasotse ku itariki 26 z'ukwezi kwa mbere 2025 isa 6 z'ijoro. Icyo gihe inkuru zavugaga ko bombe yahitanye General Ntawunguka Pacifique yari yamwiciye hamwe n'abandi bamurindaga, abandi benshi barakomereka. Bakavuga ko byose byari bifatiye ku mirwano yaberaga mu burasirazuba bwa Kongo yari maze gufata intera iza no kugwamo n'uwari guverineri w'intara Kivu y'Amajyaruguru ari we General Kirimwami. Uruhande rwa M23 rwavugaga ko General Omega yari yarasiwe mu kibaya cya Kibumba hafi na Kibati mu burasirazuba bwa Kongo aho yaterewe iyo bombe. Jewe mu 2009 igihe cya operation Umoja Wetu ntuza yavuze Colonel Bora, nafashe telefone mpamagara Omega ariwe Colonel ariwe Ntawunguka Pacifique ari uyobora FDLR uyu ngo ndamuhamagara ndi Gisenyi, ndamubwira nti Pacifique uri umupilot wigiye piloting mu Bufaransa, ntabwo urinjije, uri umunyabwenge. Iyo ntambara urwana yo kumara abantu wumva uzayitsinda. Abandi ko batashye barwarakabije, ba General Jerome batashye, ba General Murenzi batashye, wowe watashye kuki udataha? Ushaka kuzagwa muri ayo mashyamba? Aranyibwira ati mo General tereka nkubwiza ukuri, nzagaruka mu Rwanda nta mututsi n'umwe ukiri rumwe. Ndamubwira rero Ntawunguka nta Rwanda uzigera ugeramo, uzagwa muri ayo mashyamba. So urumva bariya niko batekereza. FDLR ihorera hagati y'ibihumbi 2003, Wazalendo ni ibihumbi 2050. Abarundi badiployize batayo 19, buri batayo ibamo abasirikare 800. Abarundi badiployize batayo 19, buri batayo ibamo 800. Muri zo batayo zabo badiployizemo n'imbonerakure, uriya mutwe w'imbonerakure. Samidiarasi ni ibihumbi 4,800. Ubwo ariko turavuga iyo mibare yose uyumva uko ingana igamije gukuraho leta y'u Rwanda. Ubundi iyo mibare yose uyihaye umuntu muzima gukuraho leta iyo ariyo yose byakabaye umunsi byakabaye umunsi umwe, ntabwo byakabaye n'amasaha, oya byakabaye umunsi umwe rwose. Ubwo ariko muravuga ibyo ntabwo tuvuze noneho ibikoresho uko byanganaga. Ibikoresho byari hariya
ubwabyo ibikoresho uko bingana ntaho biravuga, ni byinshi cyane, ni byinshi kandi bihambaye bikomeye cyane. Ariko muri ibyo byose international community ngiye ntabwo nkuramo uruhare rw'umuryango mpuzamahanga n'ibihugu mpuzamahanga bikomeye cyane. Conspiracy yabo, akagambane kabyo karagaragara mu buryo bugaragara. Niyo mpamvu abanyarwanda mu byo dukora byose dukwiye kwigira gutegereza ko uzabirwa n'undi byaba ari ibyago bikomeye cyane. Ibyo byose ntabwo babura intelligence zo kumenya ko bigamije gukuraho leta y'u Rwanda. Ibyo bikoresho byose barabibona uko bingana, iyo migambi yose barayibona, ariko buri munsi bagatoteza u Rwanda, ngo u Rwanda rwafashe M23, ngo u Rwanda kubera ko rwabujije Kinshasa n'iyo coalition yayo kurutera. Icyo twababujije ni ugutera u Rwanda no kongera kurasa mu Rwanda, nta kindi twakoze. Ntabwo u Rwanda rwigeze rwambuka umupaka ngo rugiye gutera Kongo, ntabwo u Rwanda rwadekaraye intambara kuri Kongo na rimwe, ntabwo twigera tubikora. Ntabwo rero twateye Kongo, uko baturega rero gutera Kongo bakadufatira n'ibihano ngo twateye Kongo, ibyo ni ipfunwe. Ntababeshye, hari ibihugu byinshi cyane, agomba kuba hari imiryango mpuzamahanga y'ibihugu bitari kugira icyo bikora iyo Tshisekedi n'iyi coalition yose yari yubatse, iyo batera u Rwanda bakinjira cyangwa bakagirana, iyo baza kuba n'uturwanira nka Gakenke, ntacyo bakabaye bavuga, bakabaye barindiriye gusa umunsi leta izavaho, nta kindi bakabaye bavuga, nta rusaku basakuza. Ukuntu bashakuje rero ngo u Rwanda ngo rwafashe M23 se idafata Goma, idafata Bukavu, yabuzwa n'iki? Ifite impamvu irwanira. Ufite impamvu arwanira, ufite impamvu yemera gupfira, ntacyo atakora, nta rugamba atatsinda. Ibyo ni ibintu bizwi, ariko ibyo byose ntabwo ariko babibonaga. Ubu rero ibihugu mwarabyumvise byafatiye u Rwanda ibihano, hari iby'Abanyamerika bafashe, hari iby'Abongereza bafashe, hari Abadage bagiyemo n'Abanyakanada. Abo bose ni inyungu zabo muri Kongo, nta kindi. Kongo icyo bayibonamo ni amabuye y'agaciro. Nk'Abanyakanada bo ibyejo bakoze ngo ni ibihano, nta kindi kibibatera. Hariya Warikare ni muri Kivu y'Amajyaruguru, ni hirya ya Masisi. Warikare bafite mine ya Kasetarite ya mbere, niyo nini ya mbere ku isi hose, yitwa Alpha Mines rero kuba bazifite ari iz'Abanyakanada. Umva abangaba sindekereza ko General Omega ari buze wenyine, ubwo FDR irabisigayeho. None utekereza ko FDR igizwe n'abantu 14 n'abishize mu nyurabwenge? Nakubwiye ko FDR iyo igiye gukorana na Kongo muri ubu buryo igiye kuyitera inkunga, doko niba igiye kuyifasha, ni ukuvuga ngo ifata mu mabatayo ifite cyangwa se ikavuga ngo kompanyi batayo ni iratanga kompanyi ebyiri, iyi ni nayo itange kompanyi ebyiri, iyi ni nayo itange kompanyi ebyiri. Kandi ejo bundi umuvugizi wa FDR nawe ubwe Kiringoma yavuze ko aho bari mu birindiro byabo. Ibyo se ntabwo bivuguruza ibyo leta ya Kongo ihora ivuga ko badahari? Kuba idahari FDR iyo ibaho, iyo ibishaka cyangwa yabaho ikagera, kuko n'ubundi n'abantu ngira ngo twabivuye mu kiganiro, n'abantu bafite carte d'électeur. Lega FDR zigera no mu Rwanda, igera mu Rwanda. None se umuntu ufite ibyangombwa bya Kongo araza akarese passe nk'abandi kuri migration, akaka ibyangombwa nk'iby'abandi, cyane ko we anafashwa no kubihabwa. Akanyura mu Rwanda akajya ashaka ahinga agasubira hirya. Abayobozi babo bakuru kugera mu Rwanda nose ntibahagera. Umuntu niba afite ibyangombwa bya Kongo, ikindi wamutandukanyirizaho n'abandi b'abakongomani ni iki? Hakabaramo umuntu n'umwe umumenya se mu Rwanda ko ngira ngo turi igihugu gitoya gishobora kumenyekana kwa mini famille. Ikintu cya mbere abantu bazi, abantu bo muri FDR, ni ikintu cya infiltration. Because there is no politics, which we have a very strong system.
because we know what we are doing. I want to promise you it's going to stop. Enough is enough. Tshisekedi has been able to manipulate individual leaders. À la moindre escarmouche. mwebwe abavugabutumwa muri kuburana u Rwanda nze ariko muzi neza ko Numvise dukurikire mu makuru ibyegeranyo n'isesengura. Ikaze mukomere mu bice bitandukanye muherereyemo, nitwa bavuga neza Jonathan. Reka twongere tuganireho gatoya. Ikinyamakuru Imvaho cyanditse inkuru, ariko ni inkuru mbonye bitafasha umwanya munini kugira ngo babe bagisibye. Ni inkuru banditse bibafata umwanya muto cyane baba baragisibye pe rwose mu kanya nkako guhumbya. Cyakora ibindi binyamakuru byagiye bibifataho bagiye babifataho kopi, banditse kuri Twitter mu gace gatoya k'inkuru yabo banjije kuri Twitter, hanyuma bandika bari kutubwira ngo General Pacifique Ntawunguka wamenyekanye ku izina rya Omega wari umuyobozi w'ishami rya gisirikare rya FDLR rizwi nka FOCA les forces combattantes abacunguzi agiye gushyikirizwa igisirikare cy'u Rwanda nyuma yo gufatirwa ku rugamba n'ingabo za AFC M23 mu burasirazuba bwa Kongo. Bakavuga ngo show more. Ubwo no kuvuga ko ahandi ka Twitter kaba kagarukira inkuru yari igikomeje. Ahantu hose aka gatwita uri bukabone ndabona umuntu wakarambuye. Yego. Mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Mu kiganiro Imvaho Nshya yagiranye na Dr. Oscar Barinda, umuvugizi wungirije w'umutwe wa M23, yavuze ko uyu munsi General Omega aza gushyikirizwa ingabo z'u Rwanda. Uyu munsi bishatse kuvuga ko ubwo ari buze none. Hari undi muntu wari uherutse gusa n'ubyandika, yaramaze iminsi ari kubyandika mu marenga, ni wa mugabo nababwiye wiyita Dr. Dash kuri Twitter. Genda musura kuko umuntu umpa amakuru wese aba ari inshuti yanjye. Umuntu wese unyihera amakuru aba ari inshuti yanjye, kandi arabizi pe, kandi arayafite pe. Siritu noneho yandi yo mwibanga, ariko agira principe imwe ikomeye nayo numva nzadobuta. Ni principe ivuga ngo sinjyeho ku breaking inkuru, nzababwira inkuru yavuzwe. Nimara kubabwira inkuru yavuzwe, cyakora ngewe ndenzeho tundi kuko nzi ko abanyarwanda muri abahanga. Urumva wese si wenyine na burumva ati kubera ko nzi ko abanyarwanda muri abahanga kandi mukwiye ibyiza, niyo mpamvu iyo nkuru yavuzwe ngewe nzajya mbaha aya ndani. Eti mimi ndawapa zile habari za ndani, habari ya ndani, mimi ndawapa habari ya ndani. Uyu rero yaramaze iminsi ari kubica amarenga, akavuga ati ariko nk'ubu M23 twayihiki. Ati murebye ati mwebwe muri kuvuga ngo yazanye General Gakwerere, bataha ati Gakwerere kandi haje wowe uravuga General de Brigade mu gihe hagiye kuza uyu reka nze ndebe. Aravuga we rero Dr. Dasha bivuga, yavuze ngo abantu mwasomye poste nanditse kare nababwiye ko hari inkuru ziba zifite uko zisohoka iyo zihari cyane, iyo ari izijyanye n'umutekano. Imvaho Nshya siyo ya breaking iyi nkuru kuri Twitter. Imvaho Nshya siyo ya breaking iyi nkuru kuri Twitter. Mundebere niba ikiriho cyangwa niba bayisibye. Urumva hari amahirwe menshi ko yari busibwe nyine kuko ni kwa kuntu ushaka kwarura ibitarashya. Buri nkuru y'umutekano yego ati ni mundebere niba ikiriho cyangwa niba bayisibye. Buri nkuru y'umutekano ibifite uko isohoka n'amafoto ikoresha igihari. Nta nkuru rero wahisha ngo bikunde, gusa buri nkuru igira uko isohoka. Ibinyamakuru byose byanditse byirefera ku kinyamakuru Imvaho Nshya. Sindi umuyobozi, sindi kunyomoza ibyo banditse kuko bafite amakuru inshuro 100% kundusha. Gusa no observation yanjye ibyiza biri imbere. Nanye mfite inkuru maranye igihe, ababishinzwe nibagire kura ndahita nandika operation akantu ku kandi. We gusa tugumane hano tugita turekeraho kubera ko principe ya Dashi inkuru yanditse saa 7:56, twe tuje iyi post yashyizeho saa 7:56, twebwe tuje kuri kamera gutegura iki kiganiro hashize isaha ko tugeze ku saa 8:58. Principe ye rero ntabwo wayimurengaho. Arakubwira ngo inkuru itavuzwe na beneyo ntabwo nyivuga. Cyakora beneyo ni ukuvuga ufite inkuru, ntabwo ari ngiye kuyibreakinga. Hagize undi muntu uyivuga nanjye naza kubabwira, ariko igihe atarayivuga hapo nafunga kimya. Lakini
umuntu namara kuyivuga nihagira ikinyamakuru kiyivuga institution bijejwe nimara kuduha amakuru nibwo tuza kubivuga. Hari umugabo njya nkunda guhamagara iyo ndi gushaka kumenya kuri ibi bintu bya FDL, nari ngiye kuvuga ngo General Gakwerere ni General de Brigade, hanyuma nkavuga ngo uyu Ntawunguka Pacifique alias Omega we ninde, afite irihe peti. Hari umugabo witwa Bahati najyaga mpamagara ntingira amahirwe aranyitaba, ntabwo namuteguje, ubundi ni amakosa, ni faute professionnelle kugira ngo umuhamagare biba bigusaba kuba wabanje. Iyo ugiye gusaba umuntu amakuru mu mwanya gusa arabizi, ni umuhanga. Bahati ni umuhanga, ntabwo ari wa muntu ugombera kuvuga ngo reka banza byumve ngabyibuke ngabisome. Ubwo aramutse atwitabye. Bahati we mukomere. Amahoro amahoro. Amahoro turashima. Gikose nari mbonye ikinyamakuru Imvaho Nshya kiri kutubwira ko General Omega bagiye kumuzana. Ariko M23 yari iherutse kubwira abo mu gihe babwira iti inkuru zavuzwe ko yapfuye natwe twazumvise gutya, ariko ngewe umuvugizi wa M23 Oscar Barinda niwe wavuze ati nagiye mu ndake kureba ko akiriho sinamubona, ati umurambo we ntitwawubonye. So ikinyamakuru Imvaho Nshya kiri kuvuga ko bagiye kumuzana, rero nicyo ndi kugira ngo umfashe kubyibuka. Harya ni General Lieutenant General cyangwa ni General Furu? General Major ngiramo. Ni General Major. Uyu yari wakangahe? Yari niwe wari chef d'etat major wabo. Komanda Foka. Komanda Foka. Niwe wari Komanda Foka yasimbuye Mudatumura. Yego. Ngira ngo ne ari we na uyu nguyu ejo bundi bazanye General de Brigade Gakwerere. Yego. Muri seniority ninde urutundi mu businiye? Omega niwe mukuru. Kumva General Major na Brigadier General baratanguka ko ubundi General harimo ibyiciro bitatu, ibyiciro bine. Yego. Hariho Brigadier General Major, Lieutenant General na General Furu General. Yego. Ubwo yari ntuzeri uriya ni Brigadier General, ubwo yaravuye kuri Colonel ajya kuba uriya Gakwerere. Yego. Ni General Major nyine ubungu Ntawunguka Pacifique. None se uyu mugabo Gakwerere ko bari nabonaga bikinshasa bari kuvuga ko ngo ntabwo yabaga muri Kongo. Wowe mu bihe wabaye muri FDLR wari umuzi? Bose bahoze bari ari abasirikare muri FDLR bose, aba Omega we namubonye amaze imyaka myinshi. Omega ni umuntu usanzwe yarafite izina rinini muri FDLR uzwi mu operasiyo atandukanye, kuko yakoranye n'uwo bitaga Colonel Haguma. Nawe wabaye umupilote w'indege uvuka muri Rambura, yari kuraje gupfa 2003. Yego, Rambura ubwo nahagana mu turere tw'ubu mu karere ka Nyabihu. Yego. Ubwo niwe bitaga Arusha, uyu ngo akaza ari Omega. Rero Omega ni izina rya coordinate za gisirikare kwa kundi abantu bavuga bazimiza mu marenga. Yego. Ubwo urumva bakoranye ari babiri, umwe yungirije undi wari komanda nuza titirere yari uwo ngo Haguma. Noneho uyu nguyu amwungirije. None muri bwa buryo bwo kuvuga mu buryo bwa code bakavuga bati ese Arusha arahari, tamenya ko hari itangiriro hari ni iherezo. Yego. Naho ngaho amazina yaturutse Omega, babaye Omega imaze igihe kinini. Urumva Omega ni umuntu umaze igihe kinini muri FDL, n'ubundi nawe aba bose n'abasirikare bakuru muri FDL, nubwo wenda urumva nk'umuntu ufite ipeti rya Brigadier General mu myaka yashize yari Colonel. Nk'uyu nguyu Ntawunguka Pacifique nuza muri 2001 yari Lieutenant Colonel. Yego. 2002 kuko niho muheruka turi ahantu bita muri zone Kabare muri Sud Kivu, yaje kureba uwo Colonel Haguma atarapfa muri 2002. Yego. Yari Colonel, yari Lieutenant Colonel ngira ngo icyo gihe. Haguma yaguye ku rugamba cyangwa yapfuye urw'ikirago? Yaguye ahantu bita Ikirembwe, yishwe n'uburwayi bwaje butunguranye, ngira ngo yarwaye nk'iminsi 3 yonyine gusa. Yego. Azavu bari ahantu bita za Fizi, muri zone Fizi ahantu bita Ikirembwe. Yego. Yego. Okay. None se Haguma akaba yari J3 w'icyama, yarashinzwe niwe wari J3 w'icyama, J3 cyangwa se abafite inshingano zo gutegura iby'urugamba. Yego.
none se niba warigeze kubonaho uyu Omega, kandi Omega ariwe wari munini ugereranije na Gakwerere we ntabwo wigeze umubonaho? aba bose ndabazi nababonyeho yego muri icyo gihe arega gihe natangiranye na nuriya mutwe abantu uko bagiye baza ba Rumuri, abayobozi benshi batandukanye mu by'ukuri bo muri FDLR. hari n'abatangiye ari abasivile baza kubera amashuri yize akajya muri SM akavamo SM akayirangiza ari ajida